Mosi laibu lina, Numbers bung 1. Israelte kisimpina masa. Aigupta gam akipan a hong pawt uh a kum nihna, a kha nihna, a ni 1 niin Sinai gamdai ah a kihoupihna biakbuk ah Toupan Mosi a houpih a, Israel suan omkhawm tengteng a inkuankuan un a min uh kizomdan dungzui zelin pasal tengteng sim vekin, a chi hi. Kum 20 apan a tunglam Israel laka galdou thei chiang peuhmah nang leh Aron in a pawlpawl in na sim vek ding uh ahi. Na kiangah nam chih laka khat inkuana vaihawm makai ading a om ding uh ahi, a chi hi. Hiaite na kianga om dingte min ahi: Reuben nam akipan Sedeur tapa Elizur, Simeon nam akipan Zurisadai tapa Selumiel, Judah nam akipan Aminadab tapa Nahson, Isakar nam akipan Zuar tapa Nathaniel, Zebulun nam akipan Helon tapa Eliab, Joseph tapate akipan Ephraim nam akipan Amihud tapa Elisama, Manasseh nam akipan Pedazur tapa Gamaliel, Benjamin nam akipan Gadoni tapa Abidan, Dan nam akipan Amisadai tapa Ahiezer, Aser nam akipan Okran tapa Pagiel, Gad nam akipan Deuel tapa Elisaph, Nathaniel nam akipan Enan tapa Ahira. Hiaite omkhawm mipite tel a pipute uh nam a vaihawm makai Israel inkuan a lupente ahi uh, chiin Mosi leh Aron in huai mi a min uh a lohte a pi uhi. Kisim dia kikaihkhawmna. Mipi omkhawm tengteng a kha nihna a ni 1 niin a samkhawm vek ua, a inkuankuan in a min uh a kizomdan dungzui zelin kum 20 apan a tunglam teng a pipute uh min a taklang uhi. Toupan Mosi thu a piak bangin Sinai gamdai ah a simta uhi. Reuben nam, Israel tapa upapen Reuben tate a suante a chichiin a inkuankuan in a min uh kizomdan dungzui zelin pasal kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Reuben nam a simte uh 46,500 ahi. Simeon nam, Simeon tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh kizomdan dungzui zelin pasal kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Simeon nam a simte uh 59,300 ahi uh. Gad nam, Gad tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh kizomdan dungzui zelin pasal kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Gad nam a a simte uh 45,650 ahi uh. Judah nam, Judah tate a suante a chichiin a inkuankuan in a min uh kizomdan dungzui zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Judah nam a a simte uh 74,600 ahi uh. Isakar nam, Isakar tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh kizomdan dungzui zelin kum 20 apan tunglam galdou thei teng a sim uhi. Isakar nam a a simte uh 54,400 ahi uh. Zebulun nam, Zebulun tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh kizomdan dungzui zelin kum 20 apan a tunglam a galdou thei teng a sim uhi. Zebulun nam a a simte uh 57,400 ahi uh. Ephraim nam, Joseph tate laka Ephraim tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh tamdan bang zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Ephraim nam a a simte uh 45,000 ahi uh. Manasseh nam, Manasseh tate a suante a chichiin a inkuankuan in a min uh tamdan bang zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Manasseh nam a a simte uh 32,200 ahi uh. Benjamin nam, Benjamin tate suante a chichi a a inkuankuan in a min uh tamdan bang zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Benjamin nam a a simte uh 35,400 ahi uh. Dan nam, Dan tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh tamdan bang zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Dan nam a a simte uh 62,700 ahi uh. Aser nam, Aser tate suante a chichiin a inkuankuan in a min uh tamdan bang zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Aser nam a a simte uh 41,500 ahi uh. Naphtali nam. Naphtali tate a suante a chichiin, a inkuankuanin a min uh tamdan bang zelin kum 20 apan a tunglam galdou thei teng a sim uhi. Naphtali nam a simte uh 53,400 ahi uh. Nam tengteng hiaite Mosi leh Aron in Israel vaihawm makai 12 inkuan a lupente toh a simte uh ahi. Huchiin Israel suan a inkuankuan ua kum 20 apan a tunglam galdou thei teng Israel gam ate a sim uh ahi uh. A sim teng uh 603,550 ahi uh. Levite. Levite pipute simtel kei uh. Toupan Mosi a houpih a, Levi chi na simtel ding ahi kei, Israel mite laka na simtel ding ahi sam kei. Levite theihpihna biakbuk kem mite leh van tengteng kem mite dia seh zawk ding ahi. Biakbuk a van tengteng a zawng ding ua, a kem ding ua, biakbuk a kimvel a om khum ding uhi. Biakbuk malam a a pai chiangin Leviten a phel ding ua, biakbuk kaih ding chiangin Levi mahin a kai nawn ding uh. Namdang hong kigolh peuhmah hihlup ding ahi. Israel suanten amau mun chiat ah a pawlpawlin a tamdan uh dungzui zelin a puaninte uh a kai ding uh. Himahleh Leviten Israel suan omkhawmte tungah hehna a omlouhna dingin theihpihna biakbuk kimvel ah a kai ding uhi. Leviten theihpihna biakbuk a kep ding uh, a chi hi. Huchiin Israel suanten Toupan Mosi kianga thu a piak tengteng bangin a hihta uhi.